Hwnkhe bayap song no thani go haino hai video swnagwi toi phaijak. Tini video swnamani reason hwnkhe chini khachuksa Ajit Debbarma thwimani o reason no twigwi video swnamani. Belai no lukurok kha nanglaijak, mwktwi soklaijak. Ajit Debbarma ni bwsa kwnwi bwrwi tongnai bobo haino baba baba hwnwi chirigwi kajak. Tei bo takhuk Ajit Debbarma ni nukhungni borok rok bo tabok bo mwktwi tei khorang silikma chajak wng tongkho. Justice salaijao daiti daiti no o murder case khlainai rokno phasi order rodi hwnwi bwsajwk okra justice sankha tei kwbangma nukhung tei lukurokbo omo hai kheno justice sankha. Takhuk Ajit Debbarma thwimano twiwi lukurok aswk kheno uanalaijak, bahai khe bono bwtharmakha, aswk bosor bosor hik sai hwnwi phailaimani bwsa mangnwi jorao malaikha. Haiphano bahai khe boni bihikni bwkhao omo twi hai khlaiwi bwsaino toktharnani, bwtharnani bwkha phaimakha, omono lukurok uanalaijak. Bwsa okra bo haino chirigwi kajak, bwsa kusu bo haino chirigwi kajak. Kamung kamung lengwi sisajak tei lukurokbo haino jotono uanalaigwi jotono swlwkma chajak mangno. Omo twi hai parao belaino gotna gotegwi lukurok justice sankha bwtharnai bihik Rita Debbarmano phasi order rwdi hwnwi. Eko omono tinini je nini thani go mangpili toi phaimani nirok nai tongdi lukurok tamo kok sak. Chini parani ani nokni kaka, borok nokgo bwrwi bai chwla, bini mamla tongmani chwla, bono horo phaiwi chini kaka thwi tongmani kakano bui bwthar phaikha, rod bai. Nini kaka? Ajit Debbarma. Tabuk nok tam nai? Chwng tabuk justice naio, bono bwtharnani bagwi phasi naio. Sabo bwthar saija mankha? Bihik, bini bihik bai juk khaiwi, o hamjakma chwla, bono bwtharo. Boroni hamjakma chwla? Chompuini. Agi rogo norok saija man borok obo hai khe kubul laijak hwnwi? Agi gari rok to nugo chwng hai phano saimaya, bini dara songno se phaio hwnwi chwng, o gari nukma rokno chwng omo hai sondeho khaiya ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe a bwtharmani bisingtwi hwnkhe buibo nukbaikha, gana gini borok rok o gari baino phaiwi, o adi Prai no gari o jaga phaio. A kuna mang bathak phaio, bwswk khe wansuk kana, wansuk bini dara norok se phaiya hwnwi khe. Go gari oro mang se bathak phaio. Go o chwrai tong tingna kok ya. Bo to tongnai buya. Chini kaka khe belai borok kaham, bo khe walaima kwrwi, suklaima kwrwi. Bwsa kwnwi twiwi. Phasi se naio. Bwsa kwnwi twiwi, bo bwswk ai ang bini ma hamjagwi tong. Phasi naio. Kwnwi no chwng phasi naio. Ora ani choto bhai no je kosto khai bwthaka, bono phasi rwnani dorkar. Hinkhe bayapsong norok khwnagwi mankha na, besirbak lukurok justice sankha je bwtharnai Ajit Debbarmano boni bihik tei boni hamjaklaimani chwla Bishal Debbarma bono phasi rwdi hwnwi kwbang kokno lukurok justice sankha. Hinkhe nirok nugwi tongkhana je bwtharnairok borokbo haino je borokni samung haya sitra tangmani o pholno borokbo rijakha, jabon jibon borokni je thwiya saknino borok ma tongsinai. Hinkhe bayapsong tinini bagwi video aswkno wnglaisinai. Jora mankhe tei bo nini thani go video kwtal kwtal toi nono phunuknai. Norok ani channel bai kwrwng tongdi, norok ano subscribe khaidi, norok ano follow khaidi, comment khaidi tei like rwnani ta pokdi. Jotono hambai.